Son dönemlerde YouTuber'lar, influencer'lar herkes hackleniyor. Beni de çok fazla hacklemeye çalışan insan oluyor. Peki nasıl mı hackleniyorlar? Neler mi oluyor? Arkadaş geliyor. İçinde zararlı yazılım, yüklü USB'yi buradan löps diye takıyor. Şu an uzaktan bağlanıp bilgisayarın şifresini dahi değiştirdik. Mesela şu elimde görmüş olduğunuz kabloyla iPhone, bilgisayar, iOS, Android cihaz her şeyi hacklemek mümkün. Çok kısa göstereceğim. Kabloyu takıyorum. Şimdi kabloya komutu gönderiyorum. Yapıştırdım. Tuş kilidimizi açıyor. Bağlantı sesimizi duyduk. Google'a giriyor, Chrome'a giriyor. Bizim daha önceden oluşturduğumuz web sitesine girip oradan oluşturduğumuz zararlı yazılımı yüklüyor. Sonra indirilenlere gidiyor. Zararlı yazılımımızı açıyor. Açtı. Buradan her şeye erişime izin verdi ve içerideyiz. Kabloyu çıkarsam da, kablo takılı olsa da istediğim her şeyi yapabiliyorum. Mesela webcam'den, daha doğrusu kamerasından bir fotoğraf çekelim. Snap i1 dedik arka kamera. Yapıştır. Hop. Çat. Arka kameradan fotoğraf geldi. Şimdi ön kameradan vereyim bir tane de. Poz da vereyim. Hiçbir şey yok ekranda bu arada. Yani telefonda görebildiğiniz hiçbir aktivite yok. Hiçbir şey olmuyor telefonda. En korkuncu da o. Bu kabloyla istediğiniz telefona, bilgisayara giriş yaptıktan sonra kardeşim her türlü şeyi yapabiliyorsunuz. İnanılmaz bir videoyla karşınızdayız. Bugün hackerların kullandığı en gelişmiş araçları deneyimleyeceğiz ve bu yöntemlerden nasıl korunabilirsiniz? Kendiniz evde korunmak için neler yapmanız lazım? Onları anlatacağız. Bu videodaki yöntemlerin hepsini şimdiden söyleyelim. Biz eğitim amaçlı gösteriyoruz. Kesinlikle izniniz olmayan bir cihaza denemeyin. İzniniz olmadan hiçbir şekilde başkasının bir cihazında bu yöntemleri kullanmayın. Hocam hoş geldin. Hoş bulduk. Secure Future'dan Berk'le birlikteyiz. Hocam Secure Future nedir? Siz ne iş yapıyorsunuz? Secure Future aslında yeni kurulmuş ve hızla büyüyen bir firma ve aynı zamanda bu alanda da en hızlı büyüyen firma ödüllerine sahip ve birçok güvenlik üreticisiyle çalışan bir firma. Biz de burada sızma testi ve Red Team ekibi olarak bugün bu videoyu gerçekleştireceğiz. Nedir abi sızma testi, Red Team dediğiniz olay? Bizim çalıştığımız kurum, kuruluşlar bizden bir güvenlik açığı göstermemizi sağlayan bir test, yani bir hizmet istiyorlar. Biz de bu hizmet neticesinde onlara bir rapor sağlıyoruz ve bu raporda onların güvenlik açıkları oluyor. Firmalar size kardeşim beni hackle diyor. Bir de üstüne para veriyor. Siz onları hackliyorsunuz. Raporum budur. Bunları kapatman lazım. Bunları düzeltin diye veriyorsunuz. Onlar da düzeltiyor. Kesinlikle. Red Team tarafında biraz daha farklı. Kurumun en yetkili kişisi, örnek veriyorum IT direktörü, diyor ki bize böyle bir saldırıda bulunacaksın ve bunu benim dışımda kimse bilmeyecek. Biz de burada hiçbir teknik bilgi almadan kurumdan, birazdan bahsedeceğimiz cihazlarla birlikte hem teknik hem donanım kurumlara sızmaya çalışıyoruz. Ne yapıyorsunuz? Mesela bir absürt bir örnek versene ya. Ne yapıyorsunuz? Telekomünikasyon firmasından geliyormuş gibi giyinerek kurumun içine sızabiliyoruz. Nasıl ya? Kapıyı çalıyorsun. Ben telekomünikasyoncudan geldim diyorsun. İçeri giriyorsun. Wi-Fi'ye giriyorsun. Sorgusuz sualsiz giriyoruz çünkü zaten IT'de böyle bir problem varsa o problem hızlı çözülmelidir. O saatten sonra zaten bizi kendileri alıyorlar. O noktada da çok basit bir örnek vereyim. Ekranını açık bırakmış birisi içeri gitmiş. Biz de burada flash belleği takmış ve bir komut çalıştırıyor olabiliyoruz. O komut neticesinde de zaten kurumun network'ine, yani ağına sızıyoruz. Sonrasında her şeyi alıyorsun zaten. Çok iyi meslek. Hacker diye düşündüğünüzde sadece bilgisayar başından düşünmeyin. Gerçekten söyleyebilirim herhalde. Siz SAT komandosu eğitimi de almışsınız yani. Evet. Hani size işkence de yapmışlar. Hani günün birinde bir şey olduğunda ne söylüyorsun, ne oluyor, evden kaçırmışlar. Aslında hep şöyle, bu Hollywood filmlerinin etkisi aslında. Hacker deyince hep böyle kapşonlu siyah giyinen insan. Bugün de bir siyah giyindik gerçi de. Aslında siber güvenlik ve özellikle hacker perspektifi açısı bambaşka bir dünya. Kesinlikle multidisipliner olması lazım. Çünkü yeri geliyor biz bu senaryoda psikolojiyi de kullanıyoruz. Sosyolojiyi de kullanıyoruz. Çünkü günün sonunda insan bilimi var noktada. Şirkete normal bir hırsızmış gibi telleri kesip içeri girip oradan serverlara erişip fiziksel bir şey de var aslında. Tabii yani. bunun fiziksel tarafı da var. Yani Türkiye'de böyle çit kesme, işte üstünden atlama gibi durumlar çok olmasa da buna benzer şeyleri mutlaka istiyorlar. Çok iyi olay hocam. Ama
şimdi son zamanlarda öyle şeyler, öyle senaryolar görüyoruz ki artık son kullanıcıları da etkileyen buradaki araçları kullanarak bir atak vektörleri çıktı. Biz de bu vesileyle istiyoruz ki burada son kullanıcımızın bir siber güvenlik farkındalığını oluşturmak, aynı zamanda nasıl bir saldırı gelir bunların senaryosunu anlatmak. Bak düşün ya, olay o kadar genişliyor ki sosyal mühendislik kullanarak mesela gittin abi Starbucks'ta oturuyorsun. Biri senden geldi şarj aleti istedi ya da işte birine gittin al şarj aletimi kullan dedin. Bunu veriyorsun adama, ister bilgisayarına, ister Android cihazına, ister iOS cihazına taksın. Taktığı anda patates. İçeri giriyorsun ve her şeyi yapabiliyorsun. Ve bunları yaparken son kullanıcı hiçbir şeyin farkına varmıyor. Şimdi şöyle bir kablomuz var. Daha doğrusu programlayabildiğimiz bir çip var. Şimdi bu çip sayesinde biz bilgisayara bu kabloyu tanıtıyoruz. Ardından bunu klavye komutlarıyla birlikte koordine ediyoruz. Atıyorum Enter'a bas, Tab Enter'a bas gibi komutlarla telefona aslında bir bağlantı göndermiş oluyoruz. Bu bağlantı neticesinde de işte zararlı yazılım yüklenebiliyor. Bu zararlı yazılım neticesinde ekran görüntüsü alınabiliyor, SMS'ler okunabiliyor, galeriye erişim mümkün olabiliyor ve dediğim gibi bunlar yapılırken son kullanıcının hiçbir noktada farkındalığı olmuyor. Hocam korunmak mümkün mü peki bunda? Bu videodan sonra mümkün. Bak gerçek kablo ile bunun farkını anlamak mümkün değil. Al abicim, bu da orijisi. Mesela uçlarını kontrol edelim. Çok benziyor. Zaten şöyle karşılaştırdığımızda anlayabileceğimiz hiçbir yöntem yok. Sen ben bile şu an burada bu kabloyu görsek hangisinin doğru olduğunu seçemeyiz. Evet. Sadece bildiğin kabloyu kullanacaksın. Dışarıdan bir kablo geldiği zaman her zaman tereddütle davranacaksın. Kabloyu taktıktan sonra telefonda herhangi bir işlem olmaya başlıyorsa normalde şarj dışında bir işlem olmaması lazım. Hemen kabloyu çıkarıyorsunuz. İşin kötü bir yanı da var şöyle. Mesela sen telefonun başından kalktın, ondan sonra 30 saniye sonra da tetikleyebilir. Saldırgan burada kullanıcıyı hedef aldıysa senin hareketlerini izliyor. Mesela aynı kafedesin, bir yerde oturuyorsun. Senin hal hareketine bakıyor veya içeri gittin, sipariş vereceksin. Tam sipariş verdiğin noktada Bluetooth'la veya wireless'la buradaki kodu tetikliyor. Dolayısıyla sen bilgisayar veya telefon başında değilken zaten bu kod çalışmış oluyor. Şimdi bu kabloda öyle bir sistem yapmışlar ki adamlar, bunun içerisinde bir Wi-Fi modem var diyelim kısaca. Bir aslında bağlantı noktası var. Siz bu kabloyu herhangi bir yere enerjiye taktığınız zaman, bu bilgisayar da olabilir, telefon da olabilir, buna erişim kazanıyorsunuz. Ona bağlanarak bu cihazın içerisindeki komutları görebiliyorsunuz, komut gönderebiliyorsunuz, yeni komut yükleyebiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi aslında yapabiliyorsunuz. İşin burada şöyle bir riskli tarafı var. Aynı fiziksel ortamda bulunmasına da gerek yok. Wireless üzerinden iletişim kurduğumuz için mesela 24 kilometre öteden bağlantı alabilen anten türleri var. Eğer açık bir mekandaysa çok uzaktan tetikleme de mümkün. Aslında sen oturduğun restoranda bile etrafta bir güvenlik kamerası varsa bu güvenlik kamerasını hackleyip seni izleyip oradan da yine bir telefon başında olmadığın zaman tetikleme şansı var. Ay kanım donuyor. Normal bir bilgisayarımız var. Bu bilgisayara da bu arkadaşı kullanarak inanılmaz şeyler yapabiliyoruz. Onu da çok hafif bahsedeyim. Videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Filmdeki gibi gerçekten tuş kilidi kapalı olsun. Hiç o önemli değil. Geliyorsun, bunu USB'sine takıyorsun. Bilgisayara bütün erişimi kazanıp istediğin her şeyi yapabiliyorsun. Bunu da birazdan bahsedeceğiz. Bir tane de hocam şöyle bir aletimiz var. Bu da Wi-Fi Pineapple diye geçiyor. Ne yapıyor bu arkadaş? Burada da 3 tane antenimiz var 5 dBi gücünde. Aslında kısa bir menzili kapsıyor ama baktığımızda etkisi büyük bir alet. Burada da mantık şu. Bir toplulukta, örneğin Mecidiyeköy'deyiz. Sahte bir tane wireless ağ oluşturuyoruz. Belediyenin sanki açık bir ağı varmış gibi. Zaten burada da kablosuz ağın adını o tarz bir kopyalama yöntemiyle yapıyoruz ki son kullanıcımız artık burada farkına varamadan aynı ağı düşünerek bağlansın. Sokakta gittiniz, işte bilmem ne kafesinin Wi-Fi'yi varmış dediniz, tıkladınız, giriş yapıyor ve bir ekran çıkıyor. Instagram kullanıcı adını soruyor sana mesela, niye sorsun? Ya da işte Google ID'ni, şifreni soruyor, niye sorsun? Sen de mal gibi oraya girip Google ID'ni, şifreni yazarsan tak diye çekiyorlar onu, nanay. Biz burada aynı ağda bulunduğumuz için giden network trafiğini de izleyebiliyoruz. Dolayısıyla SSL sertifikası olmayan bir sitedeki kullanıcı adı parolayı da elde edebiliyoruz. Bu çok önemli bak. Burada gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Bir web sitesine girdiğiniz zaman SSL sertifikası var mı? Nasıl bakacaksın? Çok basit abicim. Chrome ya da herhangi bir tarayıcıdayken bak mesela bu sitede bir SSL sertifikası yok. Hemen burada sitenin yanında bir kilit işareti görüyoruz ve oraya tıkladığımızda bağlantı güvenli değil diyor.
Çık. Yana giriyoruz. Bak Instagram. Tıklıyorum. Bağlantı güvenli diyor. Bağlantı güvenli değil diyorsa siteden kaçıyoruz hocam. Kesinlikle. Şimdi hocamlar en basit dilde gerçekten nasıl işlediğini olayın size anlatmaya çalışacağız. Secure Future'dan Mertcan geldi yanımıza. Babuşum hoş geldin. Hoş buldum. Şimdi bilgisayarda görsel olarak mouse'la tıklayarak yapabildiğiniz işlemleri aslında terminal dediğimiz, command prompt dediğimiz bu bütün filmlerde gördüğünüz arayüzden sadece yazı yazarak dosya silme, dosya taşıma ve bütün işlemleri yazılı olarak yapabiliyorsunuz aslında. Bizde daha kolay ve daha hızlı olduğu için o yüzden bu aracı kullanıyoruz hocam. Aynen öyle. İlk olarak şundan bahsedelim. Android cihazımıza bağladığımız zararlı bir kablomuz var. Bu kablonun içerisinde düzeltilmiş, değiştirilmiş bazı mekanizmalar var. Kurbana taktığımız zaman bu kabloya ya da kurban cihaza taktıktan sonra kendini bir erişim noktası Wi-Fi gibi gösteriyor. Ardından biz bir Wi-Fi'ye dışarıdan bağlanıp direkt cihaz üzerinde erişim kazanabiliyoruz ve klavye işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Aslında yani bu kablo bir klavyeyi taklit ediyor. Biz de buradan daha önce hazırlamış olduğumuz zararlı komut dosyalarıyla buraya basıyoruz. Kamerayı aç diyoruz. Chrome'u aç diyoruz. Chrome'u açıp bizim daha önceden oluşturduğumuz zararlı yazılımı indir ve daha çok erişim kazan diyoruz. Aynen öyle. Ne oluyor? Biz bu kabloyu çıkarsak dahi istediğimiz zaman, istediğimiz bir an bu telefona tekrardan erişim kazanıp istediğimizi yapabiliyoruz. Aynen öyle. Hemen bir hocam demo olarak bir gösterelim. Şimdi ilk olarak zararlı OMG APK dosyamızı oluşturuyoruz. Burada uzantısı APK olmalı ki Android cihazımızda başarılı bir şekilde kurabilelim. Şu gördüğünüz Android Meterpreter kısmında modülümüzü seçiyoruz. Bu modül bize uzaktan erişimi sağlıyor Android tarafında. Ardından kendi lokalimizde bulunan IP adresimizi giriyoruz. Ardından erişim sağlayacağımız port, yani Türkçe anlamıyla kapıyı bildirdikten sonra APK dosyamızı oluşturuyoruz. Yani diyoruz ki kardeşim şu adres üzerinden dinleyeceğin bir dosya oluştur. ls komutuyla bağlı olduğumuz dizindeki dosyaları listeliyoruz. Bak görüyoruz orada omega.apk dosyamız Biz oluşmuş. zararlı bir aslında Android uygulaması yazılımı oluşturduk. Aynen. Şimdi biz bu dosyayı bu telefona gönderebilmek için aslında bunu bir komuta çevireceğiz. Python'dan destek alıyoruz ve bir HTTP server oluşturuyoruz. Aslında bizim bilgisayarımızda çalışan bir web serverı, web sunucusu, internet sunucusu oluşturuyoruz ve dosyayı oraya koyuyoruz ki adam buradan kolayca indirebilsin. Yani şey de yapabilirsiniz. ahmet.com diye domain açıp oraya da bu dosyayı yükleyip buradan ahmet.com'a girip de indirtebilirsiniz. Ama biz daha kolay olması için onun yerine kendi bilgisayarımızda bir sanal sunucu oluşturup oradan indirtiyoruz. Aynen öyle. Şurada şöyle bir trik vereyim. Hepsinin aynı network'te olması gerekiyor ki bu cihaz buna erişebilsin. Şimdi ben zararlı dosyayı paylaştım ama Android cihazı aynı network'te, aynı internet ağında değilse o erişemeyecek dosyaya, akabinde dosyayı indiremeyecek. Yani biz aynı Wi-Fi'de bulunmamız gerekiyor. Ardından oluşturduğumuz dosyayı HTTP server'ımız aracılığıyla port belirttikten sonra başlatıyoruz ve şu an yayın yapmaya başladık. Yani şu an dosyamızı biri indirip çalıştırdığı zaman kim olursa olsun bu, biz buradan aslında o arka kapıdan erişim kazanacağız. Tabii. Bu kablonun da kendi bir arayüz programı var. Bu programdan da diyoruz ki kardeşim klavyede şu tuşa tıkla, klavyede bu tuşa tıkla. Bayağı bakkal gibi Chrome'u aç, şu URL'yi, şu linki gir, buna tıkla, bunu indir deyip aslında bu işlemi yaptırtıyoruz. Basalım. Şimdi oluşturduğumuz payload'ı başlattık. Zararlı kabloları. Şimdi telefonda da zaten bütün işlemleri göreceğiz. Tık tık etti. Chrome'u açtı. Bizim oluşturduğumuz IP adresini yani linkimize girdi. Aynen. Şimdi yana gitti. İndire bastı. Bir daha girdi. İndirilenleri açtı. İndirilen dosyayı açmak için şimdi ona basıyor. Yükleye gitti. Yana bastı. İndirdi. İndirme işlemimiz bitti. Aça basacak. Aferin bastı. Bütün her şeyin iznini aldı şu anda. Asıl zaten olay burada kopuyor. Ve bitti. Şu an biz dinleme portunu açtığımız bilgisayarımızda bu telefona erişimimizi kazandık. Bundan sonra kablo çıksın, çıkmasın, giren girdi abi. Şimdi hocam biz bu telefonun içindeyiz. Neler yapabiliyoruz? Şimdi uzaktan erişimi aldık. MSF konsolda Meterpreter adını verdiğimiz modüle düştük. Help komutuyla yapabileceklerimizi şöyle bir listeledik. Şimdi biz ilk başta istersen SMS atmayı deneyelim. Bu telefondan aynen SMS atalım abi. SMS gönder şu telefon numarasına merhaba mesajı gönderelim hocam. Bizim erişim kazandığımız telefondan diğer hiç olayla alakası olmayan telefonumuza bir mesaj
mesaj gelecek. Merhaba diye mesaj geldi. Bu telefondan bu telefona SMS gönderdik. Ne yapabilirsin? Her şeyi yapabilirsin. Siz abi izin aldığınız şirketleri hacklerken, sosyal mühendislik denerken atıyorum genel müdürün telefonundan bir çalışana şunun şifresini şu olarak değiştir ya da şunun şifresi ne bunu bana söyle diye SMS atıyorsunuz. Adam da löps diye düşüyor tuzağa. Şifreyi değiştiriyor ya da şifreyi söylüyor. Gördüğün gibi kişinin kendi telefonundan geldiği için karşı taraf anlayacağı bir durum yok. SMS gönderiyoruz. Tamam zaten yöneticim yazmış deyip hemen işler hızlıca yürüyor. Buradaki aslında en büyük hacking olayı insan açıklarından yararlanıyorsun burada. Aynen öyle. İnsan kendini bu konularda artık yetiştirmesi lazım. Başka ne yapabiliyoruz? Yine telefon üzerindeki tüm arama kayıtlarını çekebildiğimiz bir modülümüz var. Çekelim abi arama kayıtlarını. 1598 tane arama kaydını çektik şu an telefondan. Bir saniye sürdü. TXT dosyamızı açtık. Missed call'lar bile gelmiş. Cevapsız aramalar bile gelmiş. Gidenler, gelenler, hatta şöyle kısa kodlar bile gelmiş gördüğün gibi. Yani aslında şöyle düşünebilirsin. Şirket içerisindeki kısa kodları da çalışanların kısa kodlarını da yani şirketlerde şey oluyor çünkü kurum içi bir hat kullanıyorlarsa atıyorum telefon numarası 1051 oluyor. 1051 Ahmet abi oluyor. 1052'yi arayınca Mehmet abiye ulaşıyorsun gibi. Orada da hangi kodun hangi isme ait olduğunu da bulabiliyorsun. Bu da aslında hacking'teki en büyük olaylardan biri, mümkün oldukça data toplayabilmek. Şirketle ilgili ya da hackleyeceğiniz kişiyle ilgili bilgi sahibi olabilmek. Bu da aslında o amaca güden bir hareket oluyor bizim için. Şimdi başka neler yapabiliyoruz? Telefonun lokasyonunu alıp Google Maps'ten aratıp kişinin telefonun lokasyonunu, yani direkt kendisinin lokasyonunu tespit edebiliriz. Kontrol edelim doğru yeri gösteriyor mu? Yine modül üzerinde geolocate adını verilen periyodu çalıştırdık. Ardından bize verdiği koordinatları kopyalayıp Google Maps'e giriyoruz. Lokasyonu kopyaladık, yapıştırdık, aradık. Evet hocam. Doğru mudur? %99 karşı binayı gösteriyor. Karşı binayı gösteriyor. Sansür yerimiz gitti. Dosyalara erişimimiz var mı bizim? Biz WhatsApp konuşmalarına, işte WhatsApp mesajlarına, fotoğraflarını, videolarını ve telefondaki normal fotoğrafları, videoları çekebiliyor muyuz? Zaten ilk başta söylediğimiz gibi telefona bir uzaktan erişimi daha aldık. Ve uzaktan yine Metal Preter'le erişimi elde ettik. Şu an istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Telefon üstünde ad koşturabiliriz. Ne giriyoruz? Şimdi CD komutuyla SD kart, telefonun bağlı olduğu bu SD kart'a gideceğiz. Yani tüm dosyalara erişebileceğiz. Yes. Şimdi bak, download klasörü var, WhatsApp klasörü var, browser klasörü var, pictures var. Allah. Abi gir bakalım bir pictures'a. Birazcık pictures'tan fotoğraf çekelim. Şu an bir kere içeri girdikten sonra çıkışı olmuyor bunun. Şimdi biz bir telefondan demo olması için fotoğraf çekmiştik. Fotoğrafımız bu. Bakalım buradan bunu görebiliyor muyuz? Gördük. Sunucuya indirdik. Hayda. Gir abi, WhatsApp'a gir. Zaten yine kabak gibi bir WhatsApp klasörümüz var. İçerisine girdim. Şimdi bir database var, bir medya var. Database'de konuşmalar da var ama konuşmalar şifreli olarak geliyor. Aynen. Şu an çözmek çok mümkün değil ama çok uğraştıktan sonra bu da olabilir diye düşünüyorum. Fotoğraflar falan açık mı hepsi bunların? Medya diye bir klasör var. Allah'ım zaten yarabbim, medya, ne var medyanın içinde? Bana gel diyor orada. WhatsApp Animated GIFs, ses dosyaları, belgeler, fotoğraflar, profil fotoğrafları, stickerlar, videolar ve ses kayıtları. Assassin's Creed. Bir tane hemen WhatsApp'tan bir ses kaydı atayım. Deneme pazartesi salı şu an ses kaydında şifrelerimin hepsini söylüyorum. Orkun 123 YouTube şifremdir diye mesela birine ses kaydı atmışım. Hatta bir tane de ne yapmışım? Gidip WhatsApp'tan fotoğraf olarak şifrelerimin yazılı olduğu şu kağıdı atmışım. Bunu da göndereyim. Gir şeylere, ses kaydına gir önce. Tamam, bir image'e girelim ilk başta. Gir abi. Girdik şu an WhatsApp Images. Send diye de bir klasörümüz var. Şimdi ilk başta şuradan... O son fotoğrafı çek abi oradan. Aynen, senin çektiğin şu var. Şifrelerimin yazılı olduğu kağıt bu olsaydı şu an bitmişti hayatım. Ses kaydım var. Ses bir de ona bakalım. Abi. Aha geldi Şimdi, ses kaydı. Aynen, ses kaydını indirdik. Bir dinleyelim. Deneme pazartesi salı şu an ses kaydında şifrelerimin hepsini söylüyorum. Gitti kanal. Oldu böyle gidiyor. WhatsApp'tan birine ses kaydında söylemiş olsaydım O zaman sen yine bir tane video gönderiyorsun. Ben bir tane video göndereyim WhatsApp'tan yine birine. Mesela video kaydı atıyorum. Eşime bir şeyin şifresini söyleyeceğim. Karıcığım evin şifresi 1 2 3 4 5 6'dır diye bir video gönderiyorum mesela. Gönderdim. Şimdi dosyayı gönderdiğin MP4 İndir olarak. abi diye indi. Geldi oraya da çıt diye. Buraya ne oldu? O başka bir şey. O başka bir şey. Bildirim göndermiş. Karıcığım Bu da şimdi.
5-6'dır. Burada gerçekten bunun dışında da yapabileceğimiz çok fazla şey var. Abi teşekkür ediyoruz. Diğer cihazımıza geçiyoruz. Diyelim evdesiniz, ofistesiniz. Bilgisayarınızı açık bıraktınız böyle. Tuvalete gittiniz, bir yere gittiniz. Ya da işte dışarıda bir kafede çalışıyorsunuz. Böyle açık bıraktınız, gittiniz. Arkadaş geliyor. İçinde zararlı yazılım, yüklü USB'yi buradan löps diye takıyor ve izliyoruz. Açtık yine terminali. Burada şimdi daha önceden hazırlanan komutları yazıp bu bilgisayarı bizim için ele geçirmeye hazır hale getirecek aslında. Normalde bunu arka planda hiç göstermeden de yapabiliyorsunuz ama biz daha anlaşılsın diye şu an bu şekilde yapıyoruz. Oluyor. Şimdi buradan bir tane daha önce oluşturulan sahte Windows giriş ekranı açtı Chrome'dan. Onu da tam ekrana aldı. Sen bunu sanıyorsun ki Windows giriş ekranı, bilgisayarıma şifremi yazacağım sanıyorsun. Geliyorsun sonra buraya şifreni yazıyorsun. Random bir şey yazıyorum, şifre. Bastım. Şifremi girdim ve bilgisayarımı açtım sanıyorum. Girilen bilgiler bana geldi aynı şekilde. Parolayı aynı şekilde görebiliyoruz. Bu arada bu oluşturulan sahte giriş sayfasını bildiğimiz yani HTML, CSS şeklinde herhangi bir işletim sistemi fark etmeksizin yani Windows 10, 11 istediğimiz bir şekilde hani düzenleyebiliriz. Kendi istediğimiz bir şekilde bir ayarlama yapabiliriz. Yani şimdi biz adamın abi bilgisayar giriş şifresini aldık. Ne yapıyoruz şimdi bunu? Bilgisayar bu giriş şifresiyle hani kullanıcının tekrar bir daha böyle bıraktığı zaman istediğimiz bir şekilde bilgisayara giriş yapabilir. Girdiği verileri değiştirebiliriz, silebiliriz, yeni bir veri de ekleyebiliriz. Hani burada atak vektörü aslında kullanıcıya göre değişir. Adamdan biz şifresini aldık. Şifremiz burada. IP adresimiz zaten vardı önceden. Biz bunları kullanarak bu adamın bilgisayarına uzaktan kontrolden girebiliyoruz. IP adresimizi giriyoruz. Bilgisayar istediği gibi ister tuş kilidinde olsun, ne olursa olsun. Bu böyle duruyor. Şunun da takılı olmasına gerek yok. Bunu da çıkardım. Giriyoruz. Şifremizi de giriyoruz. Öğrendiğimiz kullanıcının girdiği kullanıcı adı ve parolayı giriyoruz ve bilgisayara RDP yapıyoruz. Evet, şu an buradaki masaüstü, bu bilgisayarın masaüstü ve bu bilgisayarda hiçbir şey yok. Hala tuş kilidi var. Evde takılıyor bu bilgisayar yani. Ama biz şu an görsel olarak da bu bilgisayardan buna erişim sağladık. Her şeyi yapabilirsin değil mi abi şu an? Bütün fotoğraflar, videolar. Hatta buradan kullanıcının parolasını bile değiştirebiliriz istersen. Felaket. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dersek işletim sistemindeki konsol ekranına sahip olduğumuz için kullanıcının daha önceki parolasını biliyoruz ama bilmesek bile Değiştirebiliyor muyuz bilmesek bile? parolasını değiştirebiliriz. Evet. Normal kullanıcı olduğumuz için biz bunu Admin olarak çalıştırmamız lazım. administrator olarak çalıştıralım. Net user aynısını test 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. Şu an uzaktan bağlanıp bilgisayarın şifresini dahi değiştirdik. Bak ben vatandaşım, bilgisayar benim vatandaşım şu an. Neydi benim şifrem? QERTY 345 678K. Benim şifrem buydu daha öncesinde. Ben kendi bilgisayarıma giremiyorum. İnsanı kendi bilgisayarına da atmazsın ya. Açık bıraktığınız zaman her şey yapılabilir. Şimdi bu aletle bizim yaptığımız az önce saldırıyı yapmak istemezseniz alternatif bol. Kendine şey yaptın. Kendime yapacaktım da neredeyse değiştirdim merak etme. Hayır, işin daha kötüsü bir de RDP'de yine bu bilgisayar oluyor lan. Böyle durumlarla da karşılaşabiliyorsunuz. Şimdi bu aletin üstünde 3 tane mod var. Yandan böyle çentiyle değiştirebildiğiniz. Onu biri alırsanız kendi bilgisayarınıza taktığında kendi bilgisayarını da ekliyor. Biz az önce onu yaşadık. Onaylamadığım için zaten sıkıntı olmadı da ne olur olmaz diye ben birden acele de ettim. Farklı bir senaryoda, farklı bir şekilde yine bu aletin kullanımı, farklı bir içine script yüklüyoruz, farklı bir yazılım yüklüyoruz içerisine. Yine taktığımız zaman farklı bir durumda ne yapabilirdik onu göreceğiz. İş yerinde vatandaş açık bırakmış bilgisayarını. Hacker'ımız geldi, löpüs taktı. Bu sırada tuvaletteyim ben ya da gittim başka bir iş arkadaşımla konuşuyorum. Bu bilgisayarın sadece IP adresini bilerek direkt bilgisayara saldırı yapabiliyoruz. Yani bu gibi durumlar için sonuçta bilgi önemlidir. Bu bilgisayarın içerisindeki bilgileri kullanarak nasıl bir saldırı yapabileceğimizi de araştırmış oluyoruz. İşlemimiz tamamlandı. İçine aldı değil mi? Evet, içine aldı, fark etmedi. Çıkarıyorum. Bakalım neler almışız. Bununla hiçbir işimiz kalmadı. Şimdi biz burada USB belleğimizin içine aldığı dosyaları kontrol edeceğiz. USB belleğimizi bilgisayarımıza geri taktık. Burada Loot diye bir klasörümüz var. Klasörün içinde bu bilgisayarın olduğu bir
dosya var. Ona giriyoruz. Burada bilgisayarın hostname'ini veriyor. İşte tarih, ne zaman yaptığımız. İlk başta karşımıza çıkan Wi-Fi şifreleri. Evet. Yaptığımız bilgisayar test bilgisayarı olduğu için daha dün format attık. Yani yeni bir kurulum yaptık. Çok bilgi olmayabilir. Hani normal bir bilgisayar olsa bu zamana kadar yaptığı tüm giriş yaptığı Wi-Fi bilgilerini Hepsini elde ediyoruz. daha önce Edron 1 diye bir ağa girmiş. Şifresi oymuş. Ofisin Wi-Fi'ine girmiş. Ofis Wi-Fi şifresi de burada. Bu bilgisayar daha önce nereye girmiş çıkmış? GBT kaydı gibi, E-Devlet kaydı gibi löps diye kayıt çıkıyor. Aslında yani biz buradan elde ettiğimiz bilgiyle daha fazla saldırı yapmak istiyorsak, daha başka işlemler yapmak istiyorsak bu bilgiyi de o şekilde kullanabiliyoruz. Abicim şimdi yöntemleri gösterdik. Peki bunlardan nasıl korunacağız? Dikkat etmemiz gereken çok fazla şey var. Bir de paranoyak olmadan bunları yapmak lazım. Çünkü hani her gün şifreni değiştirmek, hani her gün şuradan hacklenebilirim, böyle yapabilir deyip arkadaşına da suçlama yaparsan dayak yersin bir süre sonra. Bir de delirirsin muhtemelen. Abi bizim ne yapmamız lazım? Mesela bu kablodan korumak için ne yapmalıyız? Öncelikle dışarıdan bilmediğimiz kimselerden kablo almıyoruz ve o kabloları takmıyoruz. Yani arkadaşımdan şarj kablosu aldım, devri bitti. Çok özel bir durumdaysak ve dışarıdan kablo takmamız gerekiyorsa ilk bakacağımız nokta bu kabloyu taktıktan sonra telefonda klavye olarak tanınmış bir cihaz oldu mu? Bir bildirim geliyor mu? Bunu kontrol etmemiz lazım. Yine zorunlu bir haldeysek ve bu kabloyu takacaksak mutlaka telefonumuzun kapalı olması lazım. 30 saniye sonra bunu Bluetooth'la ve kablosuz ağ ile yine tetikleyebiliyoruz. Biz telefonu bırakıp gittikten sonra En yine iyi telefon tetiklenebilir. olmayan telefondur. Ama Android'in üst sürümlerine güncelleyip, iOS'un üst sürümlerine güncelleyip, çünkü ne kadar fazla yeni sürüm çıkarsa hackerların da burada açık bulması ve o açıklardan zararlı yazılım oluşturması aslında daha geriden gelen bir süreç. O yüzden siz telefonunuzu ya da cihazınızı ne kadar güncel tutarsanız o kadar fazla bir güvenlik kazanıyorsunuz. Kesinlikle. Değil mi Zaten hocam? Mertcan'ın da bahsettiği senaryoda zararlı yazılım yüklemiştik. Orada bir antivirüs olduktan sonra o zararlı yazılımı tespit etme oranımız çok daha yüksek. Onun da tespit edilememesi için yöntemleriniz tabii ki var. Bu dünya aslında biraz da öyle. %100 güvenlik diye bir şey hiçbir zaman yok. Her zaman bypasslanabilir bir sistem zaten oluşuyor. Buradaki yöntemleri bilirsek en azından bunlara karşı bir farkındalığımız olur ve bu farkındalık sayesinde en azından saldırı vektörlerinin sayısını veya gidebileceği noktayı kısıtlayabiliriz. Evet, aynen öyle. Yani adam bize 5000 yöntemle saldıramaz da saldırabileceği 50 yöntem olur ve onların ne olduğunu da bilirsek daha temkinli hareket edebiliriz. Hangi cihaz olursa olsun şifreniz gerçekten çok önemli. Yani Parola kullanılıyorsa bunların mutlaka güçlü olması ve düzenli aralıklarla değiştirilmesi lazım. sokakta biri gelip sizden ya işte annemi arayabilir miyim deyip telefonunuzu isteyebilir. Aa tabii deyip sen şifreni yazıp verirsin, orada çat şifre gitti. İnsanlara yardım etme mi diyorum demiyorum ama şifreni sonra değiştir. Bilgisayar tarafında farklı bir şey yapıyor muyuz? Ve yine dışarıdan bilmediğimiz kişilerden USB alıp bilgisayarımıza takmıyoruz. Böyle bir mecburiyetimiz varsa bu noktada da antivirüslerimizin mutlaka güncel olması, işletim sistemimizin de yine güncel olması gerekiyor. Ayrıca two factor yani 2 aşamalı doğrulamayı mutlaka kullanıcılarımız aktif etmeliler ki buradaki parolayı tespit etsek bile telefona kod geldiğinde saldırgan o kodu bilemeyeceği için en azından buradaki senaryo dışında giriş yapamayacak. Hem inanılmaz keyifli hem de inanılmaz korkunç bir video oldu abi benim için. Çünkü bunları yapabildiğimizi görmek güzel bir şey. Hem de bir kullanıcı olarak felaket bir şey. Hiçbir zaman güvende değilsin. Sürekli diken üstünde, sürekli bir paranoya içerisinde yaşaman lazım. Vallahi elinize sağlık. Sizin yaptığınız iş benim herhalde hayatta en çok imrendiğim iş olabilir abi. Beni bir gün burada işten atarlarsa ben geleceğim. Kapımız her zaman açık. Abi siz beni işe alın. Ben öğrenirim yani. Burada aslında bir parantez de açmak lazım. Ya zaten bu videoyu çekmemizdeki en büyük amaçlardan bir tanesi siber güvenlik farkındalığını artırmak. O yüzden hani bu videoyu çekmemizde de senin büyük katkın oldu. Teşekkür ediyoruz. Bize bu olanağı sağladığın için. Ben teşekkür ediyorum. Lütfen bu videoda gördüğünüz hiçbir şeyi yasal olmayan bir yöntem için kullanmayın. Kendi cihazınızda deneyecekseniz bunlara karşı da artık eğitimlisiniz. Lütfen dikkat edin. Bu arada biz daha fazla çok güzel senaryolarımız var. Neler yapacağız birlikte, neler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Secure Future'ı merak ediyorsanız, orada işe girmek istiyorsanız, staj yapmak istiyorsanız, çalışmak istiyorsanız açıklama kısmına bir form koyuyoruz. Oradan başvurabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.